Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i syekhina wa syekhina wa syekhina jami' ustadina wa ustadina wa nakhususun ila musannif hadzal kitab al-fakir Kiai Ahmad bin Asmuni al-Jaruni. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi adharal manafi'ah. Alhamdu tawis kabehane puji iku lillahi kagungane Allah alladzi adhara kang wis mertelaake sapa Allah yang telah menjelaskan al-manafi'a ing pira-pira manfaat wal fawaida lan tegese pira-pira paedah fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suwiji. Wassalatu tawi tambahe rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita wa habibina lan kekasih kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad an-nabiyyi kang dadi nabi al-ummiyyi kang ummi al-qaili kang dawuh an-nikahu sunnati faman raghiba anhu falaysa minni. An-nikahu utawi nikah iku sunnati bagian sunnah ingsun termasuk sunnahku. Faman mongko utawi sapane wong iku raghiba sengit niku gak seneng anhu saking nikah falaisa mongko ora ana sapa man iku minni saking golongan ingsun. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi wa sahbiran sahabate Nabi ajma'ina halis sekabehane. Iki kalimat pembukaannya sudah dasarkan dengan an-nikahu sunnati faman raghiba anhu falaysa minni. Itu lek macane kleru akibatnya nikahnya lama itu. An-nikahu santai gitu ya. Jadi macane kleru niku akhirnya terus gak rapi-rapinya apa gak rapi-rapi Kang? Enten dalile apa an-nikahu santai gitu. Padahal sunnati. Ini macane kudu sing pas niku. Wa ba'du ing dalem sakwise mengkono bismillah hamdalah selawat salam setelah pembukaan di atas tadi. Fahadhihi mongko utawi kilah napa kitab atau pikiran ya yang terbersit atau terfikirkan di dalam hati Mbah Yainya itu iku risalatun risalah musammatun kang den arani satu risalah kitab yang disebut al-fawaid fin nikah ing aran al-fawaidu fin nikah fi bayani anan nikaha ing dalem jelasake sak temene nikah iku ibadatun ngibadah. Nikah itu adalah ibadah. Wa bayani targhibi lan jelasake ndemenake penjelasan tentang mendorong dorongan fin nikahi ing dalem nikah. Wal waladilan anak alladzi yambani kang dadi kajenengake atau yang terwujud gitu
alaihi ngatasé alladzi apa baqiyul fawaidi sekerine pira-pira faedah. Menjelaskan pula tentang anak yang dari sana kemudian akan muncul faedah-faedah yang lain. Wa bayani tahassuni lan jelasake ngreksa. Ini daftar isinya ini. Jelasake ngreksa minasyaitoni saking setan. Wa kasrit tauqani lan mecah bronto. Bronto itu keinginan kuat ya, bronto. Wa daf'i ghawairis syahwati lan nolak bilahine syahwat. Bilah itu bukan sumpah, tapi bilah itu adalah musibah. Nggih, menolak potensi negatif dari syahwat. Wa ghaddil basari lan ngreksa peningal. Wa hifdzil farji lan menjaga kemaluan. Wa bayani arahatin nikahi lan jelasake oleh napa nglegakake nikah, melegakan gitu, menake lil qalbi maring ati, wa taqwiyatihi lan oleh nguwatake nikah lahu maring qalbi lil ibadati maring ibadah. Dibahas pula bab tentang bahwa nikah itu menjadi dasar penguat untuk melakukan ibadah-ibadah. Wa tafrighin nikahi lan oleh ngosongake nikah lil qalbi maring ati an tadbiril mangzili saking ngatur omah. Wa takallufi lan merdi-merdi bisughli tabkhi kelawan sibuk masak, wal kanasi lan nyapu, wa bayanil fawaidati lan jelasake paidah rupane mujahadatin nafsi merangi nafsu, wariyadatiha lan napa jenenge nglatih nafsu birriayati kelawan jaga, wal wilayati lan nguasani, wal qiyami lan nglakoni bi hukukil ahli kelawan pira-pira hake keluarga, wa bayanin niyati tazawuji lan jelasake niate rabi. Rabi nu niatin nopo sing pas itu. Wa dukhuliz zauji lan oleh ngumpuli bojo lanang bi zaujatihi kelawan bojo wadone zauj. Adab nopo etika nopo jeneng hubungan suami istri. Wa adabihi lan adabe dukhul. Wa bayani manafi'il jima'i lan jelasake pira-pira manfaate jima, wa sawabihi lan ganjarane jima, wa malan barang yuhayyau kang den siapake, wa malan barang yukmalu kang den lakoni apa ma qablahu sadurunge jima, wa ghairiha lan liyane kabeh mimma sangking barang yanfa'u kang manfaati apa ma lil jima'i maring jima, walisihatil badani lan maring kesehatane awak, lan maring kesehatane awak. Ini bab atau tema yang akan dikaji dalam kitab ini, mulai dasar-dasar yang berkaitan dengan nikah, ayat Quran, hadis, qaul ulama yang mendorong kita untuk gelem rabi,
endingnya kok sampean aja terus rasa rabi lah ngoten-ngoten ya. Kudune rabi lek swaya teko nggih. Ah niku. Sing paling enak iki topik nih wong. Oh lah kuwi ya. Ora apa-apa. Saya dulu ngaji kitab Qurtubi itu kelas 3 SMP itu dulu tadi. Ya, enggak apa-apa. Nah, kemudian juga dijelaskan tentang anak. Anak ini punya potensi yang luar biasa untuk menghadirkan, memunculkan sekian banyak manfaat faidah. Karena salah satu tujuan pokok dari syariat Islam itu adalah tanasul atau melanjutkan keturunan lewat proses anak tadi itu. Manfaatnya banyak. Kemudian menjelaskan tentang godaan setan yang kemudian solusinya adalah nikah, karena salah satu kodrat manusia itu adalah memiliki pasangan. Jangankan kita yang serba kekurangan, Nabi Adam saja yang sudah mendapatkan semua fasilitas itu panggah kurang karena gak duwe bojo waktu itu. Nah, sampean jomblo melarat pisan ya salah mesakne ya. Nabi Adam tuh udah pol-polan tuh, njaluk apa ya ada itu. Ning situ agak duwe bojo, akhirnya hatinya kan kosong. Kok ketok merenung, ketok apa jenenge galau jalane nggih. Galau. Mager takoki karo Gusti Allah nyapa Dam. Sepi Gusti. Ya. Akhirnya terus lha piye? Nggih goleke kanca Gusti. Padahal niku wis apa-apa enek niku. Mulai apa enek, wifi ya full terus jane niku. Zaman niku. Ya, artinya gambarannya apa-apa enek niku. Ning gak duwe bojo, akhirnya panggah rumangsa enten sing kurang. Niku digolekne terusan. Yes, kayak ini. Saat ketemu itu namanya Hawa itu ya. Akhirnya seneng terusan. Karena separuh jiwanya kemudian kembali ya. Dan ini kan hilang sing separuh niku. Jadi duwe apa-apa nih gak duwe sing separuh kan berarti ya gak genep. Pengen genep dirapekne. Lah Nabi Adam mengalami niku fase seperti itu. Kemudian kitab ini juga menjelaskan berkaitan dengan manfaatnya ghadul basar, hisnunil farj gitu ya, menjaga mata, kemudian menjaga kemaluan gitu. Kemudian taqwiyatunil ibadah, menjadi pondasi dalam rangka melaksanakan ibadah yang lain. Termasuk yang tidak kalah penting adalah napa jenenge al-qiyam bi huquqil ahli. Bagaimana kemudian rumah tangga itu bisa dibangun dengan cara yang baik. Karena rumah tangga itu nggak bisa hanya sepihak, harus dua-duanya itu baik. Ada rumah tangga yang satunya baik, satunya sakar PDW ini yang ngel. Karena itu dua hal yang harus jalan seiring. Nah, itu ada hukukul ahli. Kemudian yang tidak kalah penting diawali dengan bayanun niyati tazawuj ya. Niat nikah itu apa? Karena niat akan menentukan amaliyah selanjutnya. Etika kumpul suami istri itu juga ada etikanya itu. Wal ba'itsu tawi kang dorong motif biwat ing hadiri salati kelawan ngarang ikilah kitab. Jadi motif yang melatar belakangi hadirnya kitab ini iku likai ya'lama supaya ngerti sapa al jahilu wong kang bodho misluna kang madani ingsun. Timbah ya itu luar biasa takdimnya nggih. Wis ngarang kitab ini masih mengatakan al jahilu misluna, orang-orang bodoh seperti saya. Itu yang bilang ya musannif kitab ini. Ini pun sedo tahun lalu nih Mbah Yai Asmun, ini udah sedo tahun lalu. Orang Kedirian ini. Anna fin nikahi saat temene ing dalam nikah manafi'ah ono piro-piro manfaat wa fawaida lan piro-piro faedah. La tuhsa kang ora kena den itung. Wa inna fihi lan sak temene iku ing dalem nikah sunnatar rasuli ana sunnahe Kanjeng Nabi. Yang mendorong Mbah Yai ngarang kitab niki agar orang-orang yang nuwun sewu pengetahuannya terbatas ini bisa paham bahwa nikah itu tidak sekedar nopo istilahnya menyalurkan hasrat, tidak hanya itu, tetapi ada manafi, ada fawaid, ada manfaat, ada nilai faidah
yang kalau dihitung latuhso banyak banget. Di antaranya apa? Yang paling pokok adalah an-nafihi sunnatar rasul, bahwa nikah itu bagian dari sunnah Rasulullah. Makanya nikah itu ibadah yang paling lama, dimulai saat akad nikah, berakhir saat pisah, baik pisah cerai maupun mati gitu ya, itu berakhirnya. Maka semua prosesnya itu menjadi ibadah itu. Nanti ada itu penjelasan. Wong sampean sholat 80 rakaat dengan saya 1 rakaat itu podo. Karena aku di bojo sampean gong gitu ya. Kacake kuwi. Nanti sampean aja gemeng-gemeng. Sampean jamaah ping 80 aku pisan iki podo jian gitu ya. Nggih. Tapi jota kok lek bojone sitok 80 lek papat piro. Nah, ini kayaknya belum ada rumus ya. Belum ada rumus yang melipat gandakan itu belum. Lek nek rumus ngono sing paling top ya Mbah Yai. Tangen niku. Berat niku nggih. Maniku. Terus dengan kitab ini Mbah Yai berharap, Mbah Yai Musneh berharap orang-orang seperti itu tahu ada manfaat, ada manafik itu. Kullu amalin utawi saben-saben amal fihi ing dalem amal innawahu lamun niat sapa wong ing amal lil akhirati krana akhirat wa yattabi'ulan manut sapa wong as-sunnata ing sunnah fahuwa mongko utawi amal iku min amalil akhirati saking amaliyah akhirat. Falahuma mongko iku keduwene suami istri atau zaujani ngeten, zaujani sawabun utawi ganjaran azimun kang agung wa katsirun lan akeh layuhsa kang ora kena den itung. Setiap amal kalau diniatkan sebagai bagian dari amal akhirat, diniatkan sebagai itba sunnah Rasul, maka pasangan itu suami istri niku pikantuk ganjaran yang luar biasa. Sawabun azimun wa katsirun layuhsa, yang jumlahnya tidak terhitung. Tadi itu mulai akad nikah qabil itu terus masa hidupnya itu dihitung sebagai ibadah kalau start awalnya diniatkan sebagai ittiba li sunnatir Rasul gitu. Niku loro-lorone oleh selalang oleh tak oleh niku padha oleh ganjaran. Tapi fa'ilan yunwa lamun ora den niati apa nikah lil akhirati kanggo akhirat fala sawaba mongko ora ana ganjaran iku maujud lahuma keduwene zaujani bal iqabun balik siksa walaknatun lan laknat wa nikmatun nikmah nggih pakai qaf kalau pakai ain niku nikmat lek qaf niku napa tatrapan hukuman. In fa'ala lamun nglakoni sapa zaujani al mamnu'a ing perkara kang den larang wal mahdhura lan perkara kang den haramake li'anna fin nikahi krana satemene ing dalem pernikahan mawani'a ana pira-pira larangan wa mahdhuratin lan pira-pira barang kang den haramake wa mahdhuratin lan pira-pira barang kang den haramake. Kalau niatnya nikah itu tidak karena ibadah mboten krana akhirat maka la thawaba lahuma ora oleh ganjaran babar pisan rugi. Padha-padha nikah padha-padha nglakoni kehidupan rumah tangga ning gak oleh ganjaran gara-gara layun walil akhirati mboten diniati kanggo urusan akhirat ngoten. Lha apa niat itu penting karena nanti orang rumah tangga itu pasti akan menghadapi segala macam. Ya semacam-macam itu ya. Lah orang mengatakan itu kan mengarungi bahtera rumah tangga, katanya kan suwangar. Tengah-tengah laut bahteran itu goyak kayu gitu. Lah laute kayak penet rapatnya gede mbak. Laut selatan kan wus gitu ya.
Tapi kalau asasnya, dasarnya itu lil akhirah, ya insyaallah panggah niki. Karena nggih enek wong lanang meneng wedoke cerewet ya enek. Sing wedok meneng lanange cerawak ya enek. Sing lanange guwalak wedoke sabar ya enek. Sing wedoke guwalak lanange sabar wakeh lha kuwi. Macam-macam itu. Ya, kalau nyari pasangan ideal itu ya sulit gitu ya. Sulit. So sampean dikai sapa ya pokoke ditampa. Iki bagian dari akhirat ngoten. Sampean duwe bojo cerewet sing lanang kok sabar, niku calon wali niku. Sampean sabar Kang Hoo pengen dadi wali. Piye carane? Ya ngopeni bojo cerewet. Ya, cerewet itu. Nggih niku enak cerita sinten niku? Saya sinten niku supe teng Yaman apa pundi niku. Bojone cerewet dadi wali niku. Gara-gara cerewet niku. Nggih. Dadi di bojomu meneng ya alhamdulillah, bojo apik alhamdulillah, elek ya diopeni kan. Karena ya bagiannya teng riku. Dan itu potensi ibadah nggih kathah teng riku niku. Nggih. Karena lek pas seurung niku wis kaya ideal-ideal loh, wis anaknya pendiam gitu ya, keibuan gitu ya. Baik ke nenek-nenekan gitu ya. Ya. Masan ketemu Bayu. Itu juga penyebabnya laki-laki biasanya. Wedok zaman gadisnya meneng gak patek ndek kosakata. Masan duwe anak loro Bayu kosakatane akeh. Sak kamu sapal kabeh. Niku akeh tunggale, biasa mawon. Iya seperti itu, ya seperti itu. Kalau perempuan itu malah nggak pernah ngomong, itu menunjukkan dia tertekan, nggak muncul kecerdasan alamiahnya, itu nggak muncul itu. Nggak dibutuh cerewet, akeh ngomong itu bersyukur, berarti dia bisa mengekspresikan bakat alamnya itu terekspresikan. Napa? Ini kok kasratu takallum cerewet niku. Nggih bakate niku bakat. Nggak saja ira kuat ya nggak headset. Senang ini menang atau mas? Ora krungu ya. Nah nggih. Anu ya pindah ning masjid apa ning musala, turu-turu masjid atau musala kan penak. Anake goleki kok gak balik, Pak. Beh ra betah. Nah iya. Nggih tahu bojone kecemplung sumur jine munggah. Gara-gara ning jero ngomel, jine sing 100-an tahun ning kono ya panggah ra betah krungu niku. Niku jenisnya enten macam-macam. Enten model Fir'aun, larange ndawablek, pol-polan kan ndableke. Wedoke jan alim gitu ya. Jenenge Siti Asiyah itu ya. Alim, baik, sholihah gitu kok pol gitu ya. Niku enten model enten sing lanange apik, wedoke kurang ajar. Nabi Nuh itu kan nabi, stop itu ulul azmi kok. Ning wedoke kurang ajar ya. Nabi aja ada cerita yang punya potensi napa jenenge bojo nggih enten model ngoten iki. Sing top ya keluarga Imron, nanti lahir Maryam, lahir Isa. Itu lakinya bagus, kemudian istrinya juga bagus. Kanjeng Nabi itu juga pasangan ideal. Kanjeng Nabi bagus, Khadijah juga bagus. Tapi kalau ikut sunnahnya ya berarti sampean seumur 20 tahun, golek rondo umur 40. Nah gitu. Nah kan niku lek arep ngeplekne gitu ya, ngeplekne. Jadi sunnah bimakna lafdiyah dia sunnah. Tawani gadis mohnya apa? Ora itbak Kanjeng Nabi. Bahaya. Nah ya. Golek sing 40 gitu ya. 40 Khadijah ya beda karo 40 wong-wong kene gitu ya. Ya. Karena ada 40 yang masih kayak 17 ada. Ada 17 kayak 40 juga ada. Itu faktor nasib ya. Khadijah 40-nya tuh top itu. Nah, dia kaya kok. Cara saiki nggih perawatan ya full body gitu ya. Jadi ya itu tanah Mekah itu 2/3 milik Khadijah itu. Saudagar kaya betul itu. Nasabnya bagus dan akhlaknya luar biasa gitu. Nah, dia tahu Muhammad itu kan dia kenal dari awal ya, dari pemuda yang dia tahu. Bahkan dalam beberapa cerita yang ini Khadijah itu tahu Muhammad itu calon nabi itu tahu.
delok ini tahu karena dia orang cerdas, pinter. Dia punya paman namanya Warokoh, itu ahli kitab yang tahu tentang seluk-beluk kenabian. Dia paham, oh ini calon nabi itu ini. Makanya ketika dia menikah Muhammad itu sebenarnya dia sudah siap dengan segala resiko. Karena menikahi nabi dalam konteks perjuangan awal itu ya kudu wani berjuang, dan terbukti betul kekayaannya yang luar biasa di awal itu habis untuk perjuangan nabi. Mau gadis saiki akeh sing moh. Alah, melok ustad berjuang tengah alas itu opo gitu ya. Itu ya, itu konteksnya ya mirip-mirip kayak gitu itulah. Cara stylenya itu. Janda kaya, terhormat, nasabnya bagus, kaya raya. Itu tahu Muhammad ini sosok nabi terakhir. Tentu seluruh nabi itu perjuangannya nggak ada yang kemudian mulus, itu nggak ada. Mesti di awal itu ya luar biasa beratnya. Dan betul semua kekayaannya habis untuk menyokong perjuangan Muhammad tadi itu. Makanya ketika Nabi dapat wahyu pertama, Khadijah nggak kaget, karena dia sudah menunggu itu kapan tekonnya. Kan dia tahu nih, sudah nggak kaget, beliau itu nggak kaget. Kanjeng Nabi yang kaget, yang shock gitu ya. Seorang pendiam yang akhlaknya bagus. Kalau sekarang itu ya profilnya ya pendiam gitu, suka bertahanus, suka menyendiri, uzlah, merenungi diri dan masyarakatnya, moro-moro oleh wahyu gitu ya. Khadijah nggak kaget, dari diteni. Maka ketika Muhammad itu dalam konteks standar kemanusiaan ya, itu takon iki jane sing teko malaikat atau setan gitu ya. Itu yang tahu jawabannya ya Khadijah. Kata beliau, nanti kalau dia datang, maaf dan tanda kutip, saya akan buka aurat saya. Kalau dia lari, berarti dia malaikat. Dia panggah mendelik, setan gitu ya. Betul, ketika datang dikasih kode, nah, beliau buka sedikit auratnya, itu lari. Oh berarti benar itu malaikat. Yang tahu siapa? Khadijah. Itu Khadijah. Maka kalau bicara perjuangan Islam itu sebenarnya yang bahkan sebelum Islam ya, yang tahu itu ya Khadijah malahan. Hingga kalau di kita itu awaluman aslama itu ya Khadijah. Orang pertama yang masuk Islam adalah Khadijah. Itu napa jenenge dari sisi perjuangan. Dan kemudian betul beliau merelakan semua hartanya. Nah, golek sing ngoten niku, sing berjuang full. Takoki ya les kadung ya piye ya Mas. Nah niku sisi lain. Les oleh sing model anu ya enek dhewe dalile, akeh dalil nikah tuh banyak. Oleh cerewet ya enek dalile, oleh menang enek dalile. Lek teori normatifnya ya golek bojo ki sing napa? Kan boleh menikah itu karena napa? Ayune, bondone, nasabe, terus agamane. Pilihlah yang faktor agama. Ini ideal. Kepentoke sampean gak oleh ki mau, ya ki mau ditokne dalil liyane. Oh dilalek cerewet, oh dadekne aku dadi wali ya gitu. Jadi atine ayem. Lek wis entuk terus pangah golek ideal nanti gak ketemu malah. Golek sing meneng, gak neko-neko, terus wayu, putih, enek, sapi tapi. Lahirane kok belas itu. Heeh. Nah, jenenge wong mesti macam-macam keinginannya. Nutuhane sing dirabi niku wong gitu ya. An nikahu tawi nikah iku ibadatun ibadah. Nikah niku ibadah. Zahaba milih berpendapat sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Wa ba'du Syafi'iyyati lan setengah ulama Syafi'iyah wal Malikiyyati lan ulama Malikiyah. Napa pendapate? Ila anan nikaha maring sak temene rabi li ghairi taiki kanggo liyane wong kang bronto yang punya keinginan, bagi mereka yang memang tidak punya keinginan iku afdalu luweh utama mutlakon kelawan mutlak. Meskipun dia tidak punya keinginan tetap dianjurkan untuk menikah. Wa atlaqalan mutlakake sapa al Hanabilatu ulama Hambali anna ghaira taiki sak temene wong kang ora duweni keinginan imma khilqatan ana kalane kelawan asal kedadian khilqatin nggih imma khilqatin ana kalane saking asal kedadian
walikibarin utawa krana tuwa au ghairihi utawa liyane kibar iku yakunu ana apa annikahu nikah fi haqqihi ing dalam hae ghairi ta'ik iku mubahan mubah. Sebagian ulama Hambali menyatakan kalau dia tidak punya kerentek keinginan untuk menikah, baik karena faktor genetik ya, khilqah itu genetik artinya turunan, mungkin cara bahasa sekarang ya hormonnya bukan hormon laki-laki misalnya gitu. Kemudian atau karena faktor usia, likibarin, kasep gitu ya, likibarin, al-ghairihi atau faktor yang lain, tetap nikah baginya adalah mubah. Jadi tidak didorong, tapi boleh nikah, boleh tidak. Kalau faktornya dia tidak punya keinginan, baik karena faktor usia maupun karena faktor genetik tadi itu. Wa an Ahmad iku saking Imam Ahmad riwayatun utai riwayat annahu sa'tamne nikah iku mustahabun den sunahake. Dalam riwayat yang lain Imam Ahmad disebutkan berpendapat bahwa tidak mubah tapi tetap dianjurkan. Terus tujuannya apa? Tujuannya itba sunnah Rasul gitu loh ya. Wa qad istahara lan teman-teman wis kondang anis Syafi'iyati saking ulama Syafi'iyah apa anan nikah sak temene nikah iku laisa ora ana apa nikah ora ana iku ibadatan ibadah. Wa anil Hanafiyah tilan saking ulama Hanafiyah annahu sak temene nikah iku ibadatun ibadah. Wastasna lan jabaake mengecualikan sapa at-taqiyu as-subki taqiyuddin as-subki minal khilafi sangking persulayan nikahan nabi ing nikahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa taqiyu as-subki innahu sa'tamane nikahun nabi iku ibadatun ibadah qat'an kelawan mesti. Bagi Imam Madzhab Syafi'i nikah itu sebenarnya kategorinya bukan ibadah dalam arti yang mahdhah ya. Kemudian kecuali nikahnya Kanjeng Nabi itu murni ibadah. Qala dawu sapa An-Nawawi in qasada lamun nejo sapa wong bihi kelawan nikah taatan ing taat katibai sunnati kaya nderek sunnahe Kanjeng Nabi au tahsili waladin utawa ngasilake anak sholihin kang soleh au iffati farjihi utawa ngreksa kemaluane wong au ainihi utawa peningale wong fahuwa mongko tawi nikah iku min a'malil akhirati saking amal akhirat. Yusabu den ganjar sapa wong alaihi ing atase nikah. Terus meskipun dalam konteks Syafi'iyah itu tidak berkategori ibadah mahdhah, tetap kalau nikahnya munggu Imam Nawawi diniatkan in qasada bihi ta'atan krana nderek sunah Kanjeng Nabi, krana ben duwe anak sing saleh, krana menjaga kemaluan, menjaga pandangan, maka nikah yang semula tidak masuk kategori ibadah mahdhah tadi itu menjadi bagian dari amal akhirat gitu, oleh ganjaran di dalamnya gitu. Karena nanti konsekuensinya ketika nikah tidak dimaknai sebagai ibadah itu lebih kepada muamalah, apa dalam tanda kutip itu ya kontrak dua orang gitu ya, kontrak dua orang gitu. Makanya nanti di dalam pernikahan itu kan akadnya itu kan aktu tamlik ya. Tamlik dalam arti meh koyok, maksud kalau kita sebenarnya nggak sependapat betul ya, meh koyok muamalah gitu ya. Yang semula taruhlah misalnya sampean itu ada HP gitu, itu menjadi boleh hak milik kita itu dengan akdul bai', dengan akad jual beli. Lanang wedok yang semula haram karena ajnabiyah itu menjadi halal karena ada akdun nikah. Jadi akdun nikah itu ya
ada proses tamlik gitu. Pemilikan dari yang semula itu bukan siapa-siapanya menjadi milik akdu tamlik itu. Nah, dalam akdu tamlik itu yang berperan tuh wali. Ini memang aturannya begitu, wali. Dalam konteks Syafi'iyah nggih. Jadi kalau manten lanang itu akadnya dengan siapa? Wali. Objek akadnya siapa? Objeknya adalah manten wedok. Kan manten wedok nggak melu akad itu. Hingga kalau misalnya pas di akad itu manten wedok gak enek, sing penting enek waline itu sah secara hukum. Sing wedok ning ndi gitu ya, terus diakati iki waline iki manten lanange angkah tuka, terus sing lanang muni qabil tu, ya sudah. Sing wedok moro balik ke pondok, nduk wis tak rabekne. Lah. Harus apa Pak Kai? Cocok alhamdulillah, gak kan ya mau mikir terusan. Niku nggih enten niku sing model nggih enten niku. Nah niki ya dadi kiai teng Belitang niku. Dadi diparakne ya terus moro-moro tak rabekne karo anakku, dijapi lah anake cek ning pondok. Mau paranono ya ngomong lek bojone gitu ya. Orang-orang roh nih lanang roh darong roh. Ning krono manut akhirnya ya ketemu penake gitu. Niku oleh karena yang bertransaksi dalam tanda kutip akdun itu adalah wali, nggih, wali. Nah, kecuali nanti kalau dalam mazhab Hanafi itu kalau wanitanya dewasa, itu dia bisa mengakadkan dirinya sendiri atau janda. Jadi asaibu ahakku binafsiha min waliha itu ya. Jadi janda itu punya hak atas dirinya lebih gede dibanding walinya gitu. Itu kalau janda. Tapi tetap di undang-undang kita ya meskipun janda nanti ada walinya. Karena di aturan undang-undang pernikahan tetap harus ada walinya itu. Kita menganut sistem wali. Kenapa? Karena memastikan wih bener-bener anake gitu lah ya. Kok kene waline piye? Merora bisa karepe dhewe itu. Nah niku wa huwa utawi nikah lita iki kanggone wong kang bronto, wong kang memang pingin lahu maring nikah walau khosiyan senajan wong kang den biri yang dikebiri. Dulu kan musim itu kalau napa jenenge pengawal istana di era-era klasik itu terutama yang ngawal tuan putri dayang-dayang macam itu kan dikebiri biar tidak bisa selingkuh. Al-qadiri kang mampu ala muknihi ing atase ragate nikah iku afdalu luweh utama minat takhalli tinimbang dewe lil ibadati krana ibadah. Ngoten nggih, enten aku pusek iki lil ibadati nggih. Tahsinan tur ngreksa lidini maring agama walimalan maring barang fihi ing dalem nikah min baqain nasli saking tetepe keturunan. Kalau ada orang punya keinginan menikah dan dia mampu meskipun dalam kondisi dibiri tadi itu, tetap dianjurkan untuk menikah dalam rangka mengikuti syariat agama. Wal ajizu ta'i wong kang apes, orang yang tidak punya, yang lemah, an muknihi saking ragate nikah iku yasumu poso sapa ajiz. Anak uang jomblo gak kuat gak di ragate akhirnya poso niku. Wal qadiru ta'i wong kang mampu ghairu ta'iki kang ora duweni keinginan iku antakhalliya yen to nyepi lil ibadati maring ibadah fahuwa mongko utawi antakhalliya iku afdalu luweh utama minan nikahi tinimbang nikah. Orang yang meskipun dia mampu tapi betul-betul tidak punya keinginan untuk menikah semata-mata karena pengen kenceng ibadahnya itu boleh lebih utama ketimbang nikah niku. Wa illa lamun ora antakhalliya lil ibadah
fan nikahu mongko te nikah iku afdhalul utama lahu keduwene qadir. Al qadir niku min tarkihi tinimbang ninggal nikah. Li alla tufdha supaya ora den li alla tufdha supaya ora den tekaake bihi kelawan nikah apa al batalatu sifat kendel ilal fawahisi maring lakoni perkara ala. Ilal fawahisi maring lakoni perkara Allah. Kalau orang tidak mampu, maka solusinya adalah puasa, nggih. Puasa. Sementara ketika dia mampu, tapi belas ra duwe keinginan, terus motivasinya itu pengen ibadah sing tenanan, dalam arti kalau aku nikah gak iso fokus ngibadah, ya udah nggak apa-apa, nggak nikah nggak apa-apa. Tapi kalau dia mampu, meskipun tidak punya keinginan, dia tidak punya kerentek untuk ibadah serius, nikahnya tetap dianjurkan. Untuk apa? Jagani ben ora terjerumus kepada sesuatu yang diharamkan itu. Jadi ulama membahasnya detail begitu itu. Mampu ora, keinginan ora, itu dibahas detail itu. Saking pentingnya nikah. Pun hayang hati alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.